Aaramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan pangutuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Good morning! Good morning po sa mga kapwa ko seniors, Luzon, Visayas, Mindanao. I hope you're still okay, alive and kicking. Kung tayo ay Magpakusog, magpalaban ng buhay tayo para makaabot sang gatos. Kailanman Igwa lamang benepisyo. May huras mga tugang sa gobyerno. kuha mo Yeah. ba kaya Magkaon sa naning masustansya, day magpara murumondo, day magpara surusintir, sa pagtat relax sa nampay, tsaka magtaga-oro ehersisyo. nagtata Nani pong ariglado kita. ako pa Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many times of the day, more life, prosperity, and happiness. Special mention sa Kuya pong pagiriba sa Kabalikat Civicom 430 sa Rumbangi Base Chapter. Diyan po sa Santo Domingo. pagdating ng 430 Kilo 13. iyong buhok Ayan, Sir Oden Perez, happy birthday. sabay Ano, isarado ta dyan sa RBR sa kunyan. araan So, VIP. ang naka Dyan sa Reyes Beach Resort. na Isarado ta na. O beno, mga tugang. paala Ako man sa lingkod, Mardela dahil iba sa dit sana pero tiyan. Hanggang 11 po, o kaya alas 12 po kita sa mga istorya. ang Hindi-post na yung programa. Aramon niya to. Ngunyan pong aldaw na ininin Friday. pagkit maputi Petsa 20 sa bulan kan buhok ko September 2024. Siyempre sa technical side, kasabay niya to dyan si Ronald Baldo. Down man sa DCGB Social Media Department, si Jerome Nico Martinez. Production Assistant Center, siyempre si Shara May Liron. Newsroom, sina Jenny, si Angel at saka si MJ bignati Jeresco. Yaon man mga tugang sa luwas, siyempre ang mobile. Kasabay ito dyan si Henry Daboy Mata. Ang samuyang mata ng DCGB sa kalsada. ako Duman sa ko'y lagi sa'yo 3rd District. kahit Ang samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Paling Joe Marbian sa 1st District. Partner Alar Mario on OTW. Tulikas Speed from Naga. And then yaon man mga tugang siyempre si Karen Ala mga dyan sa City Hall. paraan Yaon si nakali Joshua James Lino Daraga area at saka sa nagkabira pong lugar mga sa Liga Spain. Kami po kapos pinapaabot po ni Sarong Magmang Morning. Sana po okay kita kabos. Maski medyo nadurudipisi lang ang buhay kaniba. ang aking Maski medyo hard life pa na. Agos banggiray kita nakatipon sa itong mga ipusor alwaw. Mga dugang. Kailang wag lang bibitaw. kahit mabuti Hello kay Mading Coro Balaoro. Nakantabay po sa DCGB News on Facebook page. At siyempre sa kabos pong nag-aantabay. Good morning tabi. buhok ko Sa 729 kilo sa pitang ka mga radyo. kahit Good morning po sa Indo. na And then siyempre sa mga nasa DCGB Live app kasi nasa DCGB YouTube channel. ko Good morning po tabi sa Indo ka boss. Anong gibuntan Jero? Mapakarga na kita? Garo mapagasolina na kita? Ta garo mapuputol na sa Martes. So pati na
na-rollback. Nag-rollback baga halos 2 beses sunudan. Tapos ang tanang ngaya sa Martes ngaya, ma-rollback ka, ma-increase na kita. Ayan po, as per ko niyan yan, as per 3 days, result kan 3 days na trading. So halatong tapos sangon yan tapos sa aga. So by Monday, magagawa ng final yan. Dahil pa nagkakadesisyon sa mga oil companies, mga tugang, kung ma-increase o mabawas, mga tugang, ang diesel buda kerosene. Pero ang sureball na, so gasolina. Ang gasolina, mga tugang, ang sabi ni Assistant Director Rodela Romero kan Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, posibleng magitaas, mga tugang, ang gasolina ning poon sa 40 sentimos sagkod 90 sentimos kada litro. Gasolina yan ang diesel asin kerosene posible daw na dai maghiro o may dagdag na presyo na 40 sentimos sa kada litro ang diesel asin 20 sentimos sa kerosene. As of ngunyan yan pero pwedeng magbago pa yan, may trading pa, duwa pang trading, no? Abala, binabasan kan ang fourth trading, diba? Sa third trading kasi ning binase, no? So sa fourth trading, iyan po ang pwedeng basayan na by Monday, udto, arog man kayo ng programa iluluwas mga tugang sa final kung pira talaga. Kung increase ba, o dagdag bawas ba, o ano. Pero sa ngunyan, na Friday, iyo po yan na nagluwas ngunyan, projection, mga tugang na, so gasolina, maitaas, mga tugang, ning poon sa 40 centavos hanggang 90 centavos per liter. So ini pong ano yan, diesel asin kerosene pwede na magitaas ning 40 centimos sa diesel or 20 centimos man sa kerosene, or pwedeng dai, mga tugang, magdagdag ang presyo, o pwedeng dai maggiro. And ini po, mga tugang, ang kabilang sa mga pigdadahilan kaya nagitaas po ang presyo ng petrolyo, iyo ang agresibong pagbawas, mga tugang, kang interest rate kan US Federal Reserve baguan sa indang presidential election, tapos siyempre sa tension sa Medio Oriente o Middle East, asin ang nagbababa, mga tugang, na crude inventories kan Amerika, sabi po yan kan Department of Energy. Kaya magpreparar, magpasiguro na, ngani na ano yan, maka-oro ekonomiya. Maski nga ni may mga nagluluwas na mga alternatibo na dahil ka na magamit, mga tugang, ng gasolina. Igwa na ba ng mga electric vehicle? Pero mahal pa. Mahal pa. Sabi nga ni, so Tesla, mabugtak na ng factory dig di mga tugang sa Pilipinas. Tapos siyempre, dahil pakitakan handa, bako pa man, kulang pa ang mga itong, so pwede ka magpakarga. Pero igwa ng mga mall na, igwa na ng ning e-vehicle charging station. Di ba? Because dapat igwa kaya nakadakol sa itong palibot kung igwa na kayan. Okay? So pagkatapos, igwa naman yung mga nag-invento ng hydrogen pangpadalagan sa gasolina. Pero, mga tugang, hindi kung kaya, pwede man ini sa tinampo, Sa mga researches kaya, mga tugang, base sa mga nakalap ko niya sa lumang baol. Lumang baol, lumang na talaga. Igwa, mga tugang, ning piga-apod na mga sabi nga ni kayan pagbabago sa paggamit ng mga gasolina o mga diesel. Iba man ini. Kung igwa ng electric vehicle, mga tugang, igwa man pala ng air power, paros ang mapadalagan. Kaya lang, bako ba ini sa auto? Pig testing ini, mga tugang,
sa ano yan, sa anong tawag nito, mga ferry na heaven na. May mga researchers duman sa University of Sardia na nakadevelop mga tuganing bagong propeller system na masalida sa electric and diesel engines na pigagamit sa mga ferries. Sa mga ferries yun halimbawa, biyahing Birak, biyahing Kalulbon, biyahing biyahing Matnog to Masbate, or Masbate to Pasiring duman sa Cebu. Ang sabi, mga tugang, ang system powered by an air motor, higo pa lang kaya na nakakonektar sa propeller, as in pigagamit on board, mga tugang, nagagamit ng compressed air tanks. Yan. Ang mga tangke pwedeng panuunin paros mantang nakaduong mga tugang sa ferry boat. Habang nagalat ng pasayro. Ang compressed air power, iyo po ang minapadalagan sa motor. Minapataririk mga tugang kang propeller. And sabi ka mga researchers, ang sistema is environmentally friendly, more cost-effective, and energy efficient. Nangyari, naalala ko tuloy, maski ko niyan baga martilyo, yung pangpako baganal, paros na nagpapako. Mapabalda ka ngaya sa furniture, mapabalda ka sa dyan sa sa lanob na paril, pneumatic propulsion ang gamit. Hingon mga tugang, ining makina nagagamit ng compressed air para mag-generate mga tugang ng pag-abante. Nag-offer ng mga benefits for short ferry trips. Daining hababasa na ang aso, sabi niya, may low emission. And nagkakaprotehir sa marine ecosystem, and nagre-require ng less maintenance dahil lanta simple sana ang disenyo. Ang sistema matao po ng instant power and acceleration na ideal para po sa quick burst of speed. Makaskas man. And then environmental benefits, mag-extend po ng energy storage and other application. So nagkakolaborar ko niyan ang team sa Dubai's Road and Transportation Authority and the Sardia Water Sports Club para po daraw ng teknolohiya sa industrial use. Sana makabot ang digdan. Paros ang mapadalagan. Mas dakol ka ang digding mo niyan mas makaskas ka ng dalagan digdi sa albay. Dakulan maparos digdi. Pangyayari na. Nadamay nga sa sibilyan. Pwedeng dakol ka ng magdaralagan maparos nga dyan. Seriously. Yan yung mga bagong invention. Ang gamit ng dako dyan air. Paros ang nagkapadalagan mga tugang sa propeller, sa motor. Pangyari. Gugunan mo yan. Alright. Hello kay Gerald Aranya. Good morning, Aya. MDC and all the La Crucian group, yung supporters. Pangyari, Happy birthday po kay Teresa Sambahon, Nas, Cangogon, Legazpi City. God bless all over the world po. Sabi po yan ni yan. Sabi yan ni Gerald Aranya. Bakong kapitan ini si Teresa Sambahon? Nas, Kambarangay Gugon. Kap ganun. Happy birthday po, tabi. Happy birthday, Manay Teresa Sambahon, Nas, Kambarangay Gugon. Okay. Happy birthday ngayon, sir, kay Sir Oden Perez. KB430 Kilo 13. Nangyari. Grabe na ang bayadan mo sa kuya kani Oden. Kunya ang digdi si VP Henry, sigurado dapat wag dara ka digdi ng biyo no pansit. Alright.
Alright, o di, padagos po ang ano yan, ang sa tuya po ng mga abiso sa mga kababayan ta. Pero, yearly, ang Department of Public Works and Highways, minaput po mga tugang ning pinagapod na Lakbay Alalay Center o Station sa mga strategic na lugar, mga tugang, digdi sa mainland, di ba? Para gabayan sa mga pilgrims pasisiring po sa siyudad ning Naga ta birthday baga kang kunyan kang sa tuya po na mahal na inang Piña Francia. Okay. Tataod tan babalikan ta po yan. Ta naka-standby pa lang si Paring Jomar Bien. Mga tugang hali po dyan sa luwas, mga tugang sa iya pong area of responsibility. Paring Jomar, good morning, please come in. Oh. Pade. Nawara si Pade. Hindi pa nakasyon. Hello, Pade. Hello. Yan, oh, yan na. Hello. Yes, go ahead. Man muna ako. Roger. Hello. Tema hello. Ano na? Ayan, medyo maluyaluyan lang mo. Oh, sige na tabi, go ahead. Medyo maluyan sa mo niya digde kan mga cell site na brown out. Hindi nakareservang pa. Brown out man nakadigde. Sa lugar ko luminom diyan to saro sarang bar. Anyway, kaya pa lang data pa din na interview si Ken Isabel Binasano. Oh. Nasa pagkot yan sa Mayor Kang Kausyong. Hindi pa di ang ipinabot sa tuyang informasyon mismo kan mga kairiba niya duman sa Taiwan asin na busy and bilog na maghapon ni Miss Face of Beauty International. Kaya di kita may isisingit sa iyang schedule. Itinerary ko dyan daw. Okay. Kapag hali sa Kaohsiung, mapasiling pa sa Taiwan mo dyan daw. Okay. Susok sa kima na inimpa na mismo ini sa ina. Bakda sa agang-aga, makasingit kita. Okay. Na ma-interview. Pero, mabalik na sinda sa Manila sa agang hapon. Hagang hapon mabalik. Ano? Sa agang hapon, na sinda pabalik. Pero baka dumampa sa agang-aga, makasingit kita pa rin. Yes, na ma-interview ta si Bell. Ayun, basta magbatang atab. Saga ba? Roger, Saga ba kasama na no? Ang oras naman halos parehas man sa digdi sa Pilipinas. Parehas. Parehas man sana. Kaya kung halimbawa makalag kita early morning. Basta itong lugar na medyo naman yung signal. Kaya pagsursirat lang ang komunikasyon. Ayo. So yan pa rin, busy unan. Mientras tanto, nakaulay ko ngunyan si Mayor Sinon Bolantican Malilipot at yung sinabi na ipapapot niya tulos ang tourism, ang tourism office kan Malilipot at ibang concerned na mga opisina dito para prepararan ang pagbalik sa Malilipot ni Bel Binasano. Sinabi ni Mayor na saro sa mga pwede nindang pagplanoon, depende sa pag-urulay, iyo ang pag-sabat sa Bicol International Airport. Then, posibleng magkaigwanin parade or motorcade digdi sa Malilipot. Pitisipan ba ninda na pwede pang iluwa sa Malilipot ang motorcade na ito. Depende yan sa mga pagka-urulayan ni Mayor Siron Bolante ang posibilidad na magtao patindanin na ayuda o itong premyo pa konsuelo sa naunambitan na onra nagdarakit ni manuhaan kaya doon na yung support at ang pero kayo malilipot sa mga laban ng katawan nito ng alkalde na ito nga sa niya para sa pagtapan sa binibining world
taon sa tipuan ang gobyerno kan manlilipot nin Sintex and additional na 50,000 pesos in pagpating sa tiwan. Then, may posibilidad na pwede pa rin diyang dagdagan naman ito. Although dahil nagsisiguro ang alkalde, depende naman sa mga account niya bilang gratification naman. Si Bertano, iyuan pinaka-primerong nagatod nin Onra International Grand winner pa sa mga arugay-ning contest sa Banwaan. Makisiguro tabi pa di, I don't know, baka Sa bilog ng Pilipinas, first iyan sa Pilipinas na nakakuha ng corona para sa Face of Beauty. Sa bilog na Pilipinas, pinaka-primero sa mga tito, so yung mismo ang bakong first runner-up, nakasangkot kang nakakuha kang grand title sa albay ata, pero kasama naman ang katakalangkan sa ay first runner-up ang So, dakulang onray ni Kade, napangdana ni Del Bilasano kontra sa 38 mga representante kan manlain na nasyon na sa iyang matindi man pala ang mga kunya niya, ang mga trainer niya, mga advisor niya, mga dating mga beauty queen man. tulo mga dating mga beauty queen ang mga advisor niya, mga pigkonsulta niya kung anong dapat nang gibuon. Matindi ano. Pero ang matindi dyan, so sayang national costume na gibo kan taga Kalayukay. Ang taga Kalayukay ba nagibo kayo ito? Si Pido. Gibo ninda. Ayo. Matindi man. Tapos may gano'n na gibo man ka mga taga-digdim lang. Kaduang gown ang ilinaba ang gamit niya. So sa national costume na first niya, naging siya manasungkit naman sa title na ito. Tapos yung gown niya, gibo man dikti lang ata sa Bicol. Itong kulay pula. Ako aling Manila. Kulay pulang may islit sa tuo. Yan. Yeah. So sa sa awarding. Yes. Bako ito hali sa mga yan sa Manila, nagilibo dito mismo sa Bicol ng ibo. Correct. Kaya believe man kita sa mga na ipailing ninda from to international. Roger. Ayos So magayon na yan sa Banwaan kan malilipot, probinsya Kadalbay, asin bilog na Pilipinas. Halos gabos na nag-congratulate. Pati nga ni si Governor baga nag-congratulate naman. Kortisikol ba ka sa iya? Bago maglaga, nag-rapid kay Governor yan si Bel Bilasano. Yan, nag-rapid yan. Nag-apit sa Department of Tourism Office kay RD. Magpirinsan pa yun na RDRB. O paka pamangkin nga ni pamangkina. Pamangkinin pa. Pamangkina ni Herbie ni si kunyan si Jane. Tapos sa ama man si Engineer Raul Bilasano, tugon niya ni ex-mayor Gary Bilasano. Naramdaman ko kay ito baga. So, naramdaman ko kay itong may na-aksidenteng Australiano dyan sa San Jose. Magano ba kita? May laban ini babaying ini. Kan may na-aksidente buminangga sa auto niya. So laban sa Manila, laban kay ito eh. Ano baga? Naramdaman mo yan kan 2023 nangyari yan. Roger duman sa tubangan kang gasolinahan ni Mayor Isel Villesa. Yan. Duman ito na aksidente. So Taiwanese na Australia National. Correct. Grabe na ang journey talagang inagyan niya. And talagang, kumbaga, sabi nga ni Ken, iyo naman din ang pagkakataon na ma-pay off sa iyang mga sakripisyo man. Roger Ronda. Ayos. Okay. So, yan pa rin ang mga update ngayon. Baka sa aga. Iyo. Tawa na oras kita sa nag-Christmas naman sa Satuya. Yung pamilya, dahil talaga maisisingit mo niya daw sa sobrang busy
ni Bel Villasano sa paglilibot sa mga mayor, mapataywan pa, para sa patikan sa iyang pag-entra dito sa Miss Face of Beauty International. Yan ang report. Jomar BNDC. Thank you very much, Maring Jomar. Mga dagdag po nato mga impormasyones yan. Para po, i-try natin na baka sa aga certain kita. Baka si Bipendan swerte ka ining makakaurong kay, kay Jen Bell. Kay Jenny Isabel. Jane Bell. Villasano. Baka si Bipendan makakatsimpo kayo ni sa agang-aga. Di ba? Kung mapaunrahan. Pag kunyang kaya, may radio klinika na. Diba? Pagkatapos diretso na kitang mga special broadcast na. Okay, paano mga tugang? Standby lang po kamo. Mabalik po kami after the news break. Tapos nagkapera pong mga patara-tara. A tidy home is essential for various health benefits. Metro Supermarket is showcasing its home care products in our Tidy Living promo from September 2 to October 1. Get up to 30% off on great selection of home care products, plus free deliveries with purchase. Exclusive treat to all MRC members. Get a free gift certificate with purchase. This promo is available from Thursday to Sunday only. See Poster Mechanics for details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 201093 series of 2024. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated, sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taunang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwa din paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos.
Radyo DCGB, always number 1, always at your service, ang oras eksaktong alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nakumpiskar kan mga personahes kan Bureau of Customs o BOC ang duwang fuel tanker dahilan sa pagkakaimbwelto kaini sa oil smuggling scheme. Sigun kay BOC Commissioner Bienvenido Robio, nadiskubre kan mga personahes kan Customs Intelligence and Investigation Services Manila International Container Port na nagigibo nin paihi ang MT Tri-Trust asin MT Mega Insulali sa Navotas Fishport. Ang nasambit na operasyon ang nagresulta sa pagkakakumpiskar kana sa 360,000 na litro nin unmarked fuel na nagkakantidad nin sobra 20 milyones pesos. Mientras tanto, sinabi naman ni Customs Intelligence and Investigation Services Director Vernie Enciso na ginibo ang operasyon matapos hindang makaresibe nin impormasyon na ang duwang barko na may kargang ang nasa 330,000 na litro as in nasa 40,000 na litro nin krudo ang illegal na pigbabagsak sa nasambit na fish port. Yan ang pangalas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Maylaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. San Miguel Beer, sali na sa San Miguel Beer, tansan katutak, panalo under the Crown promo at baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro, until something happens. Makatugang second part na ribanan niya trilibo sa programa. Aramon niya itong niyang pungal down in Friday. Petsa 20 na sa bulan ka September 2024. And good morning sa First District Engineering Office kang DPWH Salbay. Hello kay Administrative Officer and the spokesperson kang DEO First, mga tugang, si Sir Alan na Imperial. O, aktibado na, mga tugang, sa Motorist Assistance Center. Ito pong Lakbay Alalay, Motorist Assistance Center. Diyan po sa sa Lidong, sa Santo Domingo. Yan man sa mga maalalay duman po sa mga biyahero ta na mapanaraga. Nadigdi maagi sa Legazpi Santo Domingo area. Diba? Haling ayang tabako, diyan maagi. Yan po diyan tabi, mga tugang. So, permanentang pigpistuhan, kada bes na igwa po ni mga araw kaning special na events, na kay puwan ng alalay kang mga mekaniko, kan mga empleyado kang DPWH District Engineering Office para maka-akudir kuning kaso may nagkaigwa ning diferensya na auto, may minaresponde po tabi dyan. Okay? So, ayan po mga tugang, pag-establisar iyan, tangani na matabangan sa mga mga biyahero ta. Ayan, good morning kay District Engineer Ranero Cerda. And then sa mga pag-iriba dyan po mga tugang sa DPWH District Engineering Office, First District Engineering Office. Ini
madura rin sabi ni Sir Alan Casubago, hanggang ngayon Sir, ngayon Martes, Pitsa 24, na ngani po na alalayan sa mga pilgrims. And ini po, bako lang dyan sa First District, kada district engineering office, mga tugang na nasa mainland, igwa po ka ini. Igwa ka ini na mga pig-establisher na motorist assistance lakbay alalay center. Tangani po na makatabang sa mga kababayan na nagbabiyahe. Minsan tabaga minsan may nararautan, yan, pwede ka mong magagad po ning assistance dyan. Kung kayo po naguyudo, may mga bikulo po sila dyan na pangguyudo. Kung may mekaniko dyan, kamu nang bala magbakal ka pisa. Diya? Okay, ano yan, ingat na lang po sa mga biyahe, mga mabiyahe po, pasiring po sa Naga. Sigurado yan, ngunyan may nagpupuo na pong magbiyahe hanggang dyan nabanggit, naging practice na yan kan iba na dumanami na paaga mga tugang sa Naga. An iba duman mina sa may katedral sa palibot, so iba duman sa may Basilica Minore, so iba duman sa Old Piña Francia Church. So kadakol silang nasisirong-sirungan. Okay, naging tradisyon ang kan mga kababayan from all walks of life, halik Sorsogon, halik sa isla, mapasiring po sa Camarines Sur sa Naga City para po dyan mga tugang sa kapistahan ni mahal na ina Birhen de Peña Francia. Tabata ngunyan pala symbolical nito 100 years na canonical celebration. Duman sa mga yan, mapaaga. 24/7 ang sa inda po na kunyan na duty dyan, re-relieve manggaro ini mga empleyado kan DPWH. Ay di salamaton po tabi sa indong yan, pag-alalay sa mga biyahero yan, dakulang bagay po yan na presensya po nindo dyan. Nakani po na so iba pwedeng maghapot dyan sa lugar na yan kung kumusta ang dalan pasiring po duman sa Naga. Di at least makakahapot-hapot ka mo dyan. Alright, basta sa aga sigurado po yan, duman sa sentro magkakaderepi sila na pong maglaog duman sa Naga, lalo duman sa may partikan katedral, pasiring po duman sa market site, duman sa may merkado, dyan po minaagi yan, medyo kunyan di kamong sarado ang traffic dyan hanggang duman sa Tabuco Bridge. Masakay. And then siyempre mga tugang, so iba pang mga tinampo na si sararado, partikular naman duman sa may pasiring duman sa may Basilica Minore. Yan po tabi. Di ingat na lang sa mga mabiyarahe tabi. Tangani na yan, di ay kita magkaigwa ng rimalaso. I-check ang mga sasakyan ninyo bago umalis. I-check tayan, tangani po na yan, mag-iariglado. Kung yan nun sa nasunod dun sa blow bagets. Di ba? Blow bagets. Tangani po na maging ariglado. Battery, lights, oil, water. Di ba? Tapos siyempre ang pinakalaskan yung S, self. Di ba? Yung rueda, yung tires, di ba? I-check natin yan kung okay pa yan. Tangani po na dahil kita magkaigo ng problema. Okay? O bueno, dagdagan tayo ng istorya. Hali po dyan sa luwas. Nasa linya na si Chief Jimmy na salita dyan po sa 3rd. Okay. Ay, ano nangyari dito? Nag-stack up ini. Ang dali lang Dali lang. Jim, please come in, Jim. Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta sa bilog na Bicol Region, bilog na Albay, Anter District, DPWH, malang mundo tabi direct. Tano? Imbis na magdakula ang budget, nagkukupos lugod. Pangyari? Ano nangyari? Daw. Base sa pakipag-ulay kan DCGB News kay DPWH District Engineer Cornelio Relativo,
asin Chief Planning Division Engineer Richard Moet, makamurumundo ang mga nasagap niya tong istorya. Tanter District, yun ang pinakadakulang distrito sa Albay. Ilog alagad pag-abot sa piripakan kan budget, ang alokadong pundo sa bilog na taon, sa pag-ugid niya to, ngunya na taon 2024, ang sa indang budget na pigpapataririk para sa mga proyektos, solamente 3 billion pesos. Bakong ano yan? Bakong ka bago magsimula ang budget ngaya, pigagadan sinda kang sa indaman na kaipuan, anong pigsumit nila diman? Iyon natural, kundi iyon na iyon ilalakar. Amo sa nana. Dahil nabanggit ni Engineer Relativo kung piraman ko tapig agad ninda. Dahil man. Dahil man. Sinawan din 3 billion ha? Bilog na taon. Unin makaturo triste sa 2025, basado sa duwang opisyal kan DPWH, kuminupos naging 696 milyon na sana. 696 million. Milyon na sana, so bilyon. Pangyari ano? Baka may kunyan na padumana sa iba. Iyan anday masabutan. Imbis na magdakulan, baka nagsaday. Ang maraot ka angkon sa mga proyekto, kaya nagsadit dyan ta for implementation na kang region. Dipisil magpatugot. Di ba? Napot ko mananggad. Yan ko ang kadaklan kan mga projects digdi sa 3rd District na parating na igwanin mga problema reklamo. Bako man yan sa Munggabu. Sabi ko na. Kami ngayon na mamarakmakan digdi. Samantalang kami ngayon, digdi na destino sa 3rd District. Pero bako ngayon, mga project na yan, kadaklan sa amo. Bako yan gabaw sa amo. Yan, no? Para sa Indagaro, limitado sa hanggang pirayang 50 million? Pag above 50 million, bako na sa indang. Dahil masimbagan kan duwa. An napot natatasa an mga diskarte kanid pag dividir kan budget, natural salang ka na opisina kan DPWH nakakaisi. An impact kaini pag sadit ang nasabing budget nagaparasadit pa. Natural ang mga proyekto sa radit man. Iyo. So, ang mga project na may 4 million ngaya. Paano mo ngayan? Mga kunya sa mga project na kan, sa mga horizontal sana. Sa mga building sana. Wala yan ngayon fight dyan. Ang pwedeng madali nila dyan, mga road opening, tapos ang 5 million na road opening. Ikadua pa, ang impact tama kayo ni sa mga empleados, posible next year matakras nin mga kasuwal. Paano sayin makuha kipundo? Ngunyan sundong Disyembre, igwa pa. Minsan nga ni baga ko ta, kung may halimbawa dakula pundo, may project, minsan chi-charge yan ng mga empleyado sa project. Para lang makatabang sa employment. Kung arog kaan, nagnipis sa pundo, anong project kaan madali? Mamundo, didi. Garo malas-malas ang destino ni Relativo. Paino-ino na sanan pa. Placing na sana. Pagkatapos pag may nadistrosong project nagparauran may kalamidad, may narapak. Sindan titareti anta. Sindan nasa area. Nasa jurisdiction na yun nasa AOR nindo. Ang nangyari sa dahil ko nabanggiton sa region dakulaud. Ay, Carmina, basta, so darakula na bagangon yan. Sa ibang distrito, kadarakula. Ayun, panusuter dadi. Anong nangyari? Ano daw reaksyon ka ni Kong Didi? Ano, nga tatarog kan sa 3rd District Engineering Office? Ano, dahil nakaipangipondo kan 3rd District Engineering Office? Ang nangyayari. Jem, naputol? Naputol si Jem? Nawala. Baka nalubat. Lubat ka na pa rin. Ayan po tabi, mamundo man ang pangyari kay District Engineer Relativo, adi. Dito na, nalupos niya.
Sadik na nga ni kanil, talong inalupos yung milyon na sana. Ayan po na mga programa na yan, na ang kumbaga pondo na pang for 2025 pangyari adi. Ayan man medyo masalimuot na kaganapan po diyan sa ano yan. And hindi po kung anong paliwanag kang regional office kung nga tasiring kaan ta sa third district suminadit. Seryoso. Okay, ano pa to? Mga kababayan natin, malapit na rin ang piyesta sa Santo Domingo. Ano lamang papamar? Ay, baka mapa ko taga Sintraw? Biglang lumini kaya. Ang piyesta kina Mayor John, diyan kina Maring Cora. Ako kaya ang piyesta sa Muya, ako yan Enero ang piyesta sa Santo Niño, Enero. Luminik niya si Papa Mar. Bueno, mga tugang, balikan si Jim, please come in, Jim. Yes, sir. Napuputol? Ano nangyari ta? Napuputol dito. Hindi na magapot sa kuya. Nada. Napuputol si Jim. Napauno. Napuputol si Jimmy. Ano kayang nangyari? Duman sa cellphone ni Jim. Hindi sana? Jim? Hello, Jim? Yes, guide. Baka na-discharge sa kwan ko dyan. Ay, baka. Digdi na lang. Okay na, digdi. Makicharge tabi dyan na. Okay. Anyway, tabi, direct, makangalas man nga ni inita. Bilog na region, gari third district sa nakanalbayan sa diyot ng dawang budget na. Iyo paano daw, adi? Langkaw pa nga ni dyan sa inyo? Sa first? Iyo dyan ta. sa second? Ayahay. May mga padrino. Ano daw ang senaryo, adi? Ano daw ang senaryo, adi? Hindi tamay siya. Parang may nagtataririk na ringgawan sa bumbunan ko Hindi sana. Basta mo yan, so basta yan, so istorya. pinaka-straight na detalye hali mismo kay di relativo sa kay Engineer Buwit. Engineer Muwit. Muwit. Engineer Muwit. Sa construction o sa planning? Chief planning. Chief planning si Engineer Muwit. Kay Irak man, adi. Wait, sana. Basta yung gasweldo pa man. Pero, pagabot sa implementasyon kay mga proyekto, sana di, kwansa na. Sabi ba ni Emeritus Director Edwin Manggad pa? Ito, Ay, parang ito. Ito na nga ni, ito pa. 3 billion, nagkupo, 696 million na sana. Nangyari, ano? Garo nga pang sweldo sa naan tinao na pundo. Ano daw man agad? Medyo Marian apot-apotong kan garo ang regional office. What's up? Napauno. Anong nangyari? Yo. Okay. Jimmy nasalita di si GB nyo. Thank you very much, Jim. Yayari sa mapa. Yan po, tabi ang mga dugay natong impormasyon. Ano daw nangyari from 3 billion na nalupo sa 600 plus na sanang milyon ang pundo kan DPWH District Engineering Office. Ano nga na di? Alright. Duman sa mga kababayan mayroon palang diyan po sa sa regional office kang regional office kang DTI, may kunyan dyan may ang tawag dito diskwento, presyong panalo para sa mamimiling Pilipino. Ponyan mga tugang kan pizza
Kasudma hanggang unyan. Pitsa 20. From 8 a.m. to 4:30 p.m. Ayan po, open house man yan kan, open house day activity kan DTI in celebration kan 124th Philippine Civil Service Anniversary. Makabakal ka mo dyan kay mga barabarato man ng mga barabarakalon. May may mga produkto po dyan na nakadisplay. Pasya na lang kamo. Wala bang bigas, Papa Mar? Ay, day ko po aram ta. Pag-agi ko dumang kasuod ba hapon, sarado na. Bata brown out baga kasuhapon. Pero kunyan, may mga produkto po dyan ta. Igwang mga nag-participar dyan po sa diskwento, presyong panalo para sa mamimiling Pilipino. Yan po tayo. May mga tents dyan na mahiling ka mo sa regional office. Ang regional office po kang DTI, yaon dyan sa regional center site. Parang sa harap yata ito ng, COA, Commission on Audit, or hampang kang Bureau of Treasury ito. Hindi ko masyado matanda na. Basta bago mag-abot sa Marina. Dyan po sa lugar na yan. Surunudan lang yan kang opisina kang DAR, no? Okay, mga tugang, may pagbabago pa lang, bako lang pala sa daraga may pagbabago kan mga namamayo mga tugang sa Bureau of Fire. Pati pa lang sa probinsya, mga tugang nabaguhan man. Hanma salida, mga tugang kay Fire Superintendent Emily Doma, outgoing Provincial Fire Marshal Albay. Iyo po si Fire Superintendent Jerickson P. Miraflor, bagong Provincial Fire Marshal Albay. Yan po tabi ang mga pagbabago sa liderato. And siyempre, mga tugang, bagong leadership. So bagong mga mga policies garo na ipapautob, kung ano man ang direction man natatahakin itong ni Fire Superintendent Jerickson Miraflor. Pero ang pinakang generic po ang pinaka-bet is maging ligtas kita kabos kontra sa sulo. Kontra sa sulo. Hiyo po. Saan daw ita-transfer ni si Ma'am Emily Doma? Saan daw ita-transfer? O baka kunyan dahil pamanggaro ni retired. Ay, magka-friendship. Yan po sa provincial office. Anong reason bakit hinalis si Ma'am Duma? At itong nagpalit siya, Rigodon. Di ba? Di ba sa daraga napalitan din, Di ba? Alright. Yan po tabi ang mga development kayan. Sa tuya po ng mga sa director baga napalitan man. Nag-retire na mga tugang si General Perdigon. Nagsalida mga tugang ay si Fire Senior Superintendent Achilles M. Santiago. Diyan po sa Regional Director po yan, kang BFP. Sa probinsya, mga tugang, iyon na po inian magiging Provincial Fire Marshal, Fire Superintendent Jerickson Miraflor. Base na, tibad makaurong lamang sa mga masunod na mga aldaw, masunod na mga panahon. Tangani na sabutan taman kung ano sa iyang mga mga magiging programa digdi po sa tuya pong probinsya, particular po sa tuya pong pangataman. Kumbaga diverse naman ang trabaho kan BFP. It's not only mga tugang on ini pong pigapod niya to na pagsibuning kalayo. Naro kitong mga panahon baga na sige sa nangayan Dracula ngaya kang tulak ngaya. Takon dahil sa loob niya. Ayun ang inusan. Ngunyan dahil po yan. Aktibo sinda. Because bako na lang sinda pangpalsok ning kalayo ang trabaho.
Bako na lang sa ngaya pagbariwas ng impormasyon manungod sa fire safety, kundi mga tugang yaon po sinda presente. Pag-abot po mga tugang sa mga aksidente o kaya disaster, mga tugang yaon sinda, yaon ang BFP. Parang sa Amerikano, na halimbawa may rescue team sinda. Igoning pigapod niya to na mga EMS o Emergency Medical Service. Igo sinda. Sana lang matawan gabos ning ambulansya sinda. Sana kada fire station may ambulansya ang BFP. Yan diba may mga responder sinda Minadaralagan sinda dyan pasiring sa sa mga lugar ng aksidente at saka may mga power tools sinda na kuning kaso ngaya may naipit. Iko sinang power tools na nagagamit para mahali. So ito pong halimbawa biktima ng traffic accident. Kung nakabunggo na naipit, di ba? Yan po iko sindang mga gamit kayan. Pagkatapos kaya igwa ng mga nurse, mga tugang na i-employ diyan po sa sa Bureau of Fire Protection. Dakulang bagay man na may mga nurses talaga diyan sinda po so nanginginot mga tugang sa diyan sa Emergency Management Service. Kami nga sa Kabalikat Civicom, kada bago magsumbak, operation sumbak, nagkagawa kami ng refresher course sa first aid, sa pagresponde, handling kang mga pasyente. Mga nagtuturo sa muya, kung bakong Philippine Red Cross, mga tugang so BFP, last year BFP ang nagturo sa muya, mga taga dyan po sa Santo Domingo BFP. Salamaton sa indo mga bossing, mga sir, mga ma'am. Pagpatuloy natin yan ang mga partnership natin, di ba? Yan mga kababayan ang mga importansya kang Bureau of Fire Protection. Grabe na ang senda pong ang sendang sabi nga ni kayan involvement man sa community. Pag may mga taranuman, yaon sinda. Pag may coastal cleanup, yaon sinda. Uy, may coastal cleanup pala sa Pizza 21, mayroon palang coastal cleanup, mga tugang ang DNR. Tingnan ko nga ang mayroon akong nakita kanina mayroon akong nakita kanina coastal cleanup. Saan ba yun? Nawala yung nawala. Yan? Sabi nga ni mga tugang, dakulang bagay po ini na mga pagrilinig man diyan po sa kadagatan. Ngunya na panahon, mga tugang, kay puwanta ng magrilinig sa kadagatan iuman yan ang saro mga tugang na nakakatabang para maging ariglado. Ito Petsa 21, mga tugang, International Coastal Cleanup 2024, Clean Seas for Blue Economy, September 21, 2024. Ini po mga tugang, nang sabi may mga types of waste na nakukolekta mga tugang base sa mga records last year. Ang sabi, ang top mga tugang na mga klase ng mga o waste na nakolekta sa ginibong coastal cleanup, kinabibilangan po kan food wrappers, mga patos, mga tugang ng pagkaon, plastic cups, nangyari, and plates, plastic bags, siring man mga bottle cups, mga foam pieces, and straw, and stirrers, among many others. Ayan po kaya pinigingan niya kang DNR na sa kang pag-reuse, recycle, mga tugang, and repurpose responsibly, mamamanage po ang mga bagay na ini. Day na yan mahiling mga tugang sa mga waterways and communities na napiglinig di ba? So dapat lang magkomitir ang gabos na magbawas po ng
ati ning waste and magkaigo ning mas dakol na action mo niyan. Matindi no. Clean seas for blue economies. Di ba? Yan po ang ano yan. Ang sa inda pong kunyan. Ang sa indang tema International Coastal Cleanup, Clean Seas for Blue Economy. O yan po September 21, 2024. Yan. Sa indaw ini gigibuhon. Yan po ang aramunta. Kung sa ini gigibuhon na lugar. Pero normally, kung mga lugar po talagang pinagang linigan. So sunod-sunod yung mga activities kan DNR. Kanakaagi po mga tugang na Petsa 18. Yan po yung sa indang pagsabay, mga tugang para po duman sa Philippine Bamboo Month. Yan po na bamboo growing. Talaga pong dakulang bagay. Sabi tangani, mga tugang, ang bamboo, yan po ang tallest grass in the world. And the fastest, mga tugang, na magtalubo. Sabi sa mga eksperto kayan, in one day, minatalubo ning 1 meter ang bamboo. Ganun pala siya, kabilis. Kaya minalang kawon tulos. Yan po yung sabi tangani, bamboo, mga tugang, is rapidly renewable resource na may, sabi nga ni kayan, diit sa nang impact, mga tugang, sa satuya pong kapalibutan. Lalo na mga tugang sa ibang mga pananom. Ayan, dahil nakaka-apekto siya, dahil barugan mo ganin, nagigadan niya, mga kataraning niya. Di ba? O hindi, friendly siya, no? Dakol na gamit, mga tugang, ang bambu o kawayan. Di ba? Number 1, nambit na ka mga enot, clothing. Ayan. Ay, mo bambu, ali sa clothing, kung ayali ngayon sa fiber. Ayan, nagigibo na po yan. Dahil ang clothing niya, yung bado niya, super soft, mayumok na maray. Breathable. Ayan, baga sabihin, nakakahangos marisulawas mo. Baka mainit. And naturally, antimicrobial. Magayon ngaya ang kawayan na yarn for comfortable and cool clothing. Ano yung torsido? Gigibo ng torsido yan para po magibong t-shirt. And ikaw nga kami sa Vietnam, towel, hanggang niyang buhay pa sa towel na tinaw sa kuya ni Ma'am Brenda. Hali doon sa Vietnam, nagduma kami sa factory kayan. Okay. Ang bamboo, mga tugang, nakaka-produsir nin torsido na pwede mong gamiton sa fiber. Pwede mong gamiton sa fabrics. Ayan. Tapos nagagamit, mga tugang, sa ibang mga bagay. So ngunyan ba kung na imposible, igwa na po ng t-shirt, igwa na ng towel, igwa na ng iba pang mga gamit na garments mga tugang hali sa bamboo. Siyempre, nahiling tayo sa palibot, furniture, di ba? May furniture na gigibo pong muebles, no? Dahil ang bamboo o ang kawayan makusog. Durabling material, mga tugang, na pwedeng gamiton bilang halimbawa gibuntang ngayang lamesa, gibuntang bangko, gibuntang katre o bed, di ba? Gibuntang basket, as in iba pa po na furnishings. Duman nga ni sa naman ming hotel dyan sa Bernice Hotel, dyan po sa Banao, sa Ligaw. Sa Ginubatan. Pero garo sakop na kan Ligaw ito Di ba? Kunyan ang sendang mga palamuti, yung nakakaganing ilaw, so nakaadorno naman na garo sandilier, gibo sa bambu. Yung ganunon, bagayon ng pagilingon, fresko sa mata. Gayunon. Okay. Tapos, iyan palan, mga tugang, nagigibong alak. Jirong, nakatana ka alak nagibo sa bambo. Nagigibo pala yan Freshly tapped bamboo juice.
can be used as a soft drink. Mantang itong fermented na bamboo juice can be used as an alcoholic drink. Yung gano'n mo. Dahil ang imposible mo niyan sa kinaban talaga. Sige ko para sarayang sayang ta sa mga pananamuyan, may dakulo ng produkto pala na pwede tang pakinabangan. Pwede mga tugang na, ano yan, mga borders. Bamboo borders can be used as an accent piece for flower beds, edging, balconies, and potted plant. Yan, totoo man yan. Construction, gamit sa construction. Ngunyan, pwede na gibuhon na pala-pala o scaffolding. Imbis gumamit ka ng mga kahoy, kukulamber o kung ano pa man, bamboo, pwedeng gamiton tabi. Lalo kung naman ako among bamboo, ito pong iron bamboo, yun, very yun. Makusugo nito dahing luho sa tahaw. Kung may luho man sa dito sa na, mga arrogant so darakulaono ng mga luho na madaling nabatak, ito dahi. Ang tensile strength niya matindi. Yan. Pwedeng gamiton mga tugang sa paggibo ng harong, atop, lanob, asin ang pagkontrol sa erosion. Pwede man ang bamboo palang. Iyan. Yung kung pwede palang gibo na papel, ang bamboo. Ngunya ko lang naraman niya. Maano pa kita kaya ano yan, teknolohiya kani, bamboo is a source of paper. Di ba? Source of paper, papel, nagigibong papel pala ng bamboo. Pangyari di. Pagkatapos pwedeng pangkudal. Yan hindi sa mga naukudan sa pangkudal mo na pangibong bahay kubo. Pero letaram itong nabanggit kadakol pala ng bamboo na pwedeng gibuhon na nabuhay di. Pwedeng produkto. Tapos pagkaon. Yan yung yung bamboo shoots, baga yung lambo, pwedeng gibo na pickles. At tsara. Pwedeng gulay yun. Di ba? Pwedeng, fermented bamboo shoots are common in Indian cuisine. Ayan. Yung kada ko lang po nagagamit kayan, bako lang Pilipino, kundi Burmese as in Chinese. Ayan. And then, pwedeng yung soil erosion control. Dahil yung, yung dasok niyang mga gamot o root structure, nakakagigibo pong binder kang daga para dahil magrasay, making it useful mga tugang for controlling erosion lalo sa mga river banks, asin dyan po sa mga mga salog. Okay? And then ang saro pa na naunong vitamin ni Father Momoy is yung carbon sequestration. Excellent mga tugang ang bamboo for sequestering carbon. Ayan po tabi. Kaya duman sa mga kababayan magtaranom kita ng bamboo. Yan. Ayan po ang tip lang para mas madali siyang lumaki at saka dumami. Dapat iyan po na puon kang bamboo, malinig iyan. Daing awot. Pagkaganta po ng pag-awanan ta po yan na palibot. Na primero, day maistaran alas. Tapos madali na mag-arabanti so magruluwas so mga bamboo shoots niya. Di madakol. Habang iyan pati na naghahaloy, sigan Dracula kang Dracula kang tamanyo. Pero ako exciting ako na mahiling after 2, 3 or 5 years mga tugang so tinaranoming bamboo na pwede nang ma-harvest itong mga giant bamboo. Challenging ang digdi sa Bicol. Kung duman sa Mindanao, napapalangkaw ninda hanggang 150 meters. 150 feet. Mga tugang. Digdi sa tuya na pigbabagyo, ano daw ang epekto? Pero ang sabi ni Padre Momoy, pwede nga hindi lumangkaw ng harugan kalangkaw na 150 feet. Pero, ang kadakulaan niya, man apektado. So dakula mangginalay siya. Garo siya mga tugang puon kianahaw kadakula. Yung ganunon mo paing gustong bala ang makukuata dyan. Saro sa ng phone, paing gusto ng bala ang makukuata. And then yan po, pag napadakulta yan, pwede na kitang mag-imbitar mga tugang na, magdidinig din na kamong mga manufacturer kaya ng mga engineered bamboo. Takadakol kita ding source. Tayan actually ang nagiging problema, yung source natin. Kaya padakuluntang source, tangani po na yan. Pag abot kang panahon,
magkakita ng livelihood. Udo man sa nangani sa sa 3 years nga na itanong mo yan, pwede ka nang makakuha itong pwede mong gibuo na similya. Yung paggibo ng propagules, napapatubuan mo sa nursery, pwede na. And alam mo, pag tuminubo na po sa nursery yan, mga tugang, ang range kang presyo niya is from 500 mga tugang from 250 pesos to 500 hanggang mga 700. Pag itong ready for replanting na, ganoon mo. Dumampasan na ito. Di pag nagparadakol para sa taon na pigyagimo mo yan, o kaya pigtanong mo yan, talagang matindi. Ayan po pati ng mga giant and iron bamboo, minako niyan pa nila. Last yan for 100 years. Kaya ayos, wala na tayo, mayroon pang kita at saka benepisyo sa mga masunod sa itong generasyon. Mga tugang oras niya to, alas 11:41 na ng pagkaga. An oras hatod sa Indokang Diatabs. Tapos ang diarrhea sa bilis talab Diatabs. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. San Miguel Beer. Sali na sa San Miguel Beer, Tansan, Katutak, Panalo under the Crown Promo. At baka manalo ng up to 100 million worth of prizes. Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Iniimbita na ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024, You on Walk in the Light, na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the ground.
Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Ilikas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Pag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. San Miguel Baptisten, sarap laging kasama. Drink responsibly. Mapa 90s, K-pop, house o hard rock man yan, ilabas! Yug-yuga na at mag-beer-call. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik po kita sa programa.
Ang bilis ng oras. Oy mga misis, 10 minutes bago po mag alas 12. Preparar. Good morning sa Bandola family dyan po sa Purok 6 sa Bagong Puok sa Rawis, Legazpi City. Good morning po. At saka sa gabos nating mga kababayang nakikinig. Good morning sa satuya pong mga kabarangay. Ingat-ingat sana pirmi sa pagdadrive, mga tugang. And sana yan po na mga para biyahe, mga tugang ning para biyahe ning graba, asin iba pang mga aggregate sali sa bulkan o pakiriparo man tabi. Ansen nung mga truck kung okay pa yan. Wag nag-check lamang ka na dapat po yan ng mga nagpapara ng mga yan, so mga traffic enforcers so may sa probinsya, igwa ng LTO, igwa ng mga deputized police, may HPG, baka pwedeng pakiriparo manindo kung ang truck luho na daing taklob na trapal, may pagdalagan, may nag-uurula, ay day dapat yan ni pairahin nindo na. O tanganing day makadiskwido ki iba. Ano ba pagbaybayan na ula dyan sa tinampo, delikadong maray sa motor. Ay maski sa auto, pag nagprino ka dyan pwedeng mag-slide, di ba? O ngunyan, an matindi kung gapo na nag-uulog, araw ka nangyari ka nagkaging banggi, mga tugang dyan po sa Diversion Road sa Santo Domingo, sa Pinil Sortida. Bakong may duwang taga-Bakakay na pauli na kutaling Legazpi, na diskwido, dahil sa naul, nagkaurulog, nagapuhali po sa truck. Diba ka pwede pakiriparo manindo tabi yan. Mga naghahauling, pakiriparo man tabi. Bako itong sisa na diriling siya, maging responsable man kita. Sa pwedeng madanyaran, mga tugang kang gibo-gibo kan mga empleyado nindo. Pwedeng dahil manan aram kan namamayo kang kundi, pipaabot mo na sa indo, pakiriparo. Tama itong sabi kan iba, nag-text sa tuya na minsan ngaya ang tailgate, kirimi na, aluag na, kung kumbaga nakakalusot na ang gapo. Taampi kakarga ngaya kan iba, mga gapo na darakula. So, isusungal duman sa crusher. May nakakasabay ngayon dyan siyempre, pag backhoe, o kaya pag gamit kan ito pong payloader, may nakakasabay ngayang mga baybay o kaya mga gapo, mga tugang na minalusot duman sa tailgate niya, ay di naulog na niya pag nagdalaga na. O yan man, so kung may nasunudan ka rimatika, di ba? O pag taga-riparo, pati na so mga yung mga double tires, paghali nindo dyan sa quarry site, minsan may mga nakakasungal na gapo. Bago ka mo mag-highway, ilingon mo nindo sa painante nindo, kung igwa nakasungal, aliw na nindo. Pag yan po mga tugang na duro di malas ang kasunod mo, pwedeng tamaan kaan pag yan po na-release dyan sa pagultanan kan sa imo pong gumang double tire. Pag-riparo man, tabi. Tangani po na areglado man kita nakaperwisyo. Di ba? Tsaka maintain man kan speed limit man. At saka day masyadong ambisyoso tamili ang kasabat nito sa dit. Dakulaong ka mo. Minsan day na kamo nagigilid. Tapos ianab pa nindo so linya kan iba. Di ba? Tamili dakulaong ka mo. Respeto lang po tabi sa tinampok. Diyan po kita dapat na magsunod kita kan mga dapat na regulasyonista. Bago itong pamilya na kadakula kita, fight na kita. Di ba? Alright, be responsible enough. Sa mga nagkakwari tabi, naghahauling. May mga regulasyones, bawat may trapal. Dapat naglatatak dagya po yan sa Dahil man pati volunteer lamang ka na magpunpun ka mga nagkaurula nindo. Di ba? Tapos tansa doon sa ng purpose, makadeliver ka mo kung may nagalat na barko kung saan man nandararaon. Anak ng tinapayo. Ano nga, Papa gutom ka na, nandadagit ka na, dahil mo pa ko dagit, nagparumdum sana. Parumdum sana. Maduma na nga nilugod ako. Nangyari, dahil pa nga nagpupumpo sana kita mag-practice. Paali na yung ako. Maduma na lugod kita.
Mahangos lang po ako. Pag taon-taon, babalik po kami ni Jasmine Baloloy para po sa Bareta alas 12. Para po ni Ronald Baldo sa lado teknikal. Si Jerome Nico Martinez sa tuyepong IT sa Social Media Department ng Bilog na Tropa. Ako po si Papa Mar Dila Daing Iba. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may